Bafethu lona nguNhlamulo Sambo waseGiyani kwisadi laseLimpopo. He was only 19 years old, younger than my own daughter. Kuvele into yoba kuthe kubhizi kumatshwa eWestern Cape kwisadi laseMossel Bay. Wahlatywa watshona. Ndazama ukuyinambitha lento. Kwavela into ethi ke kwaba khona uxambuliswano oluthile waze wahlatywa watshona. Kuthe kungephi ndadibana nevideo kamama wakhe, ndambona umfazi osenhlungwini. Ndicela ukugqithisa into ethi beke sesemncinci. May his soul rest in peace. Kubhlungu bafethu. Condolences to the family. Angange ndiyithatshe into yakhona because ndiyendaba nayo into ethi ndiyarhalela ukuva from kwiside lamapolisa ke ngoku into ba bazathi kwenzeke ntoni because bendingayiva ncam yona. I did not touch on it. Abuyile bafethu amapolisa nento ethi ukuhlatywa kwakhe ukutshona kwakhe had nothing to do with iMarch and March, had nothing to do with i-protest, had nothing to do with iMarch ibisenzeka eMossel Bay. Kukhona nalapho bengike ndadibana khona nestory esithi bebekelele engathi wafikelwa ngabantu bafike bamhlaba ya istory sakhona nje. So ikhona into engathi njalo. Amapolisa ayidismissile lonto leyo. Bafethu, ndicela into banazi le ayoyo yokuqala, le ayoyo yokugqibela apho bezazama khona ukungcolisa lento esibhizi ngayo. South Africans, by now, I would like to honestly believe into yoba sesiyabazi indlela abasebenza ngayo. Enye basezawuzenza nezinye izinto bazame ukuziphina kwabantu, bazame ukuziphina kwezi organizations singavumi. Masingafufi nomoya, masingafufi nje nento edlulayo. South Africans, kuvele into yoba ke kwaluthwa kwiside lase-Escort. Bafuna ukuyiphina kwiMarch and March. Yavela into ethi hayi ngabahlali ebebekwatile after icourt yathatha isigqibo esingakange sibe mnandi kubahlali. That did not necessarily have much to do with iMarch and March. Kuyabuya kuvela lena zisezaba khona bafethu into esizawuphinde zibe zenzeke ezinye zibe deliberate bezenze ngamabomu just in the name of ukudenta lento esibhizi yiyo. Ndicela nivula amehlo South Africans. Ningasaqhathwa zinto ezingasile because le into bese ndiyibona futhi lapha ku social media into yoba ifuna ukusidivide. Bese ndiyibona apha ku social media into yoba because ngumtsonga ne bese ikhona into ethi from kwiside lamatsonga into yoba okay, so that means yonke lento iyi-enemy yamantsonga. Yonke lento lena, does this mean now mabahambe bephethene nama-IDs wabo yonke lonto leyo bezama ukuprova certain individuals right? South Africans, ndicela ningahoriswa ngenyoka ezifile right now. Baseza sihorisa, baseza sithembisa ngento yoba abantu bazabanjwa. Nize ningahoxi. Inde gqithi indlela esenihambile. I am very disappointed ebantwini abathe xa kuvela lento already bafuna ukuyisebenzisa against lento esibhizi ngayo. Ndizawufaka bafethu ileta apho kunama details wefamily because even ifamily bike discourage indaba ukuthi abantu babe misinformed. Bekhona nalapho ke ngoku ifamily isithi icela khona izandla. Ingathi even i-account numbers zikhona kule leta ndizayifaka apha ekugqibeleni. Basezofuna bafethu into basiqhekeke, basezofuna ukusidivide singavumi. Yalani ngeziqhuzeni. I was very disappointed even ukudibana nabantu ababeke nini singekali nokulwa ke ngokuthina babelwela yona lento. Ndadibana nabo sebesithi bazoprotectana nabantu bokufika. Ndathi njani ukuthi kwabona at some stage babecula eliculo. Ningavumi ngesizwe sokhokho benu South Africans. South Africa is not for sale. May Nhlamulo soul rest in peace. Ebesesemncinci gqithi kakhulu futhi. Sengathi ifamily ingafumana indlela yokuthi ibophe amanqe.